Huaso tu na baru mangoli manang muli bagian paduahon. Parhorasan ma di hita saluhutna manang di dia pe hita maringanan. Horas, horas, horas. Giring-giring ma tu gosta-gosta tu boras ni singkoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Emma tutu. Rimbur ni pangkak ma ninna tu rimbur ni hotang. Sai tu dia pe hamu mangula, sai tusi ma dapotan pansamotan. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ninna sai sahat ma tu bontean. Sahat ma hamu leleng mangolu jala sai didongani Tuhan. Emma tutu. Mangula ma pangula dipasae duhut-duhut. Molo burju hamu marhula-hula dipadao mara marsundut-sundut. Emma tutu. Andor hadungka ma patogu-togu lombu, sai sari matua ma hamu sahat tu na patogu-togu pahompu. Emma tutu.